Ya, ini Pak kocak Pak. Oh, ini berarti sekop anu nggih. Oh, dereng pernah ganti gini nggih. Kata itu. Dalam pon ini pon gantian. Oke. Endul. Tuh, kayak ring kita. Oh, nubasnya anu Pak. Niki. Plastik niku Dok. Tuh, kita garuk tuh. Nah, niki grok niku nggih, menggok, grok. Ini ya bolo penyebab kalau belok nih gruk nih ya. Ya. Ini kalau belok ada suara gruk di depan nih, roda depan ini ya. Sampai nggaruk ini. Ya. Ini ya bolo. Ini kita ganti yang bisa muter-muter ya. Nah, ini lakernya yang masuk ke sini ya. Ini kan yang lama, ini kan pati, ini kan bisa muter ya. Kalau ini kan yang lama ya. Nah, fungsinya untuk bisa muter ya, jadi nggak terlalu seret gitu ya. Ini kan yang sebelumnya nggak bisa muter, terus kita ganti sama yang ini bisa muter itu ya. Nah, itu ya bolo. Oke, mantap.